patiṭṭhitaṃ. Dhammaṃ puññaphalaṃ mayha ye ca tattha na jīvitante viya katvā nivedanayuṃ sabbe lokabbhaye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojana